Hey yo, what's up guys? Di video kali ini aku akan sedikit membahas seputar perbedaan dari warna switch pada mechanical keyboard. Dan tentunya aku berharap ini dapat membantu kalian semua yang sedang cari mechanical keyboard, mungkin itu untuk ngegame atau untuk yang lainnya. Untuk menjelaskan perbedaan warna switchnya, jadi kayak fungsinya untuk apa dan perbedaannya apa, aku akan menggunakan ini. Boom! Jadi ini adalah keyboard yang aku gunain untuk sehari-hari ya, entah itu untuk ngerjain apapun lah, editing, gaming atau apapun itu. Dan ini adalah Daki Shine 2, cuman ini adalah versi yang 78. Jadi kalau misalnya kalian lihat nih di tombol escape, ESC atau apapun itu kalian nyebutnya, ini ada tulisan atau logo 78 ya. Dan menurutku uniknya dari mechanical keyboard Daki Shine 2 versi 78 ini, panjang banget loh namanya. Uniknya ini adalah per bagian dia itu punya switch yang berbeda-beda. Jadi ini aku tunjukin ya. Aku akan buka menggunakan pencabut cap keyboard. Jadi ini aku akan buka ya. Kalau mechanical keyboard biasanya itu ini bisa dibuka ya, capnya. Keycap-nya bisa dibuka. Jadi buat kalian tuh ngecek biasanya switchnya itu jenisnya apa, warnanya apa. Ini aku akan buka yang dasar-dasar aja, yang biasanya dijual orang-orang itu kan ada warna merah, coklat, dan biru. Jadi aku akan menjelaskan 3 itu aja. Meskipun sebenarnya keyboardku ini punya warna lebih ya, nggak cuma ada 3 doang. Tapi yang atas ini, bagian yang atas, bar-bar atas ini, bagian yang atas ini punya warna yang berbeda-beda juga. Jadi ada yang warna hitam, ada yang warna putih, abu-abu, mungkin ya, hijau, kuning, colorful pokoknya. Oke, balik lagi, aku hanya akan menjelaskan 3 ya, karena itu yang paling banyak dijual dan dipasarkan di Indonesia, yaitu warna merah. Nih kalau kelihatan kalian, ini warna merah. Lalu di sini ada warna coklat dan di sini warna biru. Oke. Jadi aku akan menjelaskan 3 warna itu aja. Dan kalau misalnya kalian tanya, jenis switchnya ini adalah Cherry MX. Meskipun aku sebenarnya kurang paham juga ya perbedaannya per jenisnya, karena setahu aku cuma tahu 2, Cherry MX dan Otemu. Menurutku yang bagus itu katanya sih 2 itu, tapi aku nggak tahu sih sebenarnya perbedaannya apa. Cuman katanya paling bagus adalah Cherry MX, dan ini adalah Cherry MX. Oke, sebelumnya penjelasan yang akan aku berikan ini adalah pendapat pribadiku ya. Jadi kalau misalnya kalian gak setuju atau punya pendapat lain, tentunya kalian bisa langsung tulis saja di komentar di bawah. Yang pertama, aku akan menjelaskan switch merah dulu ya. Kita pertama dengarkan dulu suaranya kalau misalnya kita menggunakan switch warna merah. Nih, kalau misalnya ngetik-ngetik pakai switch warna merah tuh kayak gini nih. Tuh, dia halus coy. Kenapa bisa halus? Karena kalau misalnya switch merah ini kalian pencet, dia itu tuh apa ya namanya, nggak ada penghalangnya. Aku nggak tahu sebutannya, kan karena ada sebutannya kalau nggak salah tuh linear atau apa gitu ya. Pokoknya dia tuh kayak nggak ada penghalangnya. Ya kalian pasti nggak akan begitu peduli lah dengan nama sebutannya. Intinya dia tuh halus. Jadi kalau dipencet tuh ya dipencet aja gitu. Tuh lihat tuh. Kalau dipencet tuh dipencet aja. Jadi nggak ada penghalangnya, pencet ya pencet aja. Tuh. Dan kalau buat aku secara pribadi ya, switch merah ini kan ada di huruf nih, ada di apa sih namanya, bagian yang huruf. Dimana ini kan ada WASD yang biasanya aku gunain untuk ngegame. Apalagi buat kalian yang main game-game FPS kan menggerakkannya kan pakai WASD itu. Buat aku pribadi sih aku kurang suka ya menggunakan switch warna merah sebenarnya untuk WASD atau main game FPS. Karena waktu aku main, jari ini kan pasti kan akan nempel tuh kayak di WASD. Nah ini tuh jadi kayak sering kepecet gitu loh coy. Paham nggak? Jadi kayak kepecet aja gitu loh. Ya karena ini sensitif gitu loh. Nah karena switch merah ini tuh kayak nggak ada penghalangnya waktu mencet, jadi dia tuh langsung serut gitu. Itu menyebabkan kalau dipecet itu dia tuh jadi sensitif, karena dia kan anggapannya jadi kayak lebih gampang untuk dipecet karena tidak ada penghalangnya. Jadi singkatnya waktu tanganku lagi stay di WASD itu jadi kayak sering apa sih namanya, kayak kepecet dikit. Nah kepecet dikit itu langsung gerak, dia langsung kepecet. Tapi poin positifnya adalah ini berarti bagus banget kalau misalnya kalian tuh mau yang responsifnya itu cepet gitu loh. Jadi misalnya kalian tuh main FPS yang speednya cepet, nah itu mungkin akan bagus tuh untuk WASD nya, untuk geraknya. Karena kan
Madgetnya tuh kayak dikit aja itu udah kepecet, jadi sangat-sangat responsif. Dan tentunya merah ini bagus buat kalian yang misalnya suka untuk ngetik-ngetik, karena dia kan nggak berisik suaranya. Tuh, dia suaranya nggak berisik karena balik lagi dia tuh nggak ada penghalangnya. Jadi Madgetnya itu langsung tuh, kayak langsung gini gitu. Selanjutnya aku akan menjelaskan switch warna coklat ya. Nih, switch warna coklat ini ada di apa sih namanya ini, yang pokoknya panah ini untuk gerak ya, arrow, apapun itu kalian nyebutnya. Kita akan mendengarkan suaranya dulu ya kalau misalnya ngetik-ngetik pakai switch warna coklat. Nih, seperti ini nih, switch warna coklat kalau misalnya ngetik-ngetik ya. Dan merah ini nih, tadi. Oke, switch warna coklatnya adalah switch yang paling aku suka ya, karena pertama dia ini kalau dipecet tuh dia tuh kayak ada penghalangnya. Jadi anggapannya kayak kalian kalau macet itu, jadi ada kayak gini nih. Nih misalnya kalian macet, kalau merah itu langsung shoot lah. Ini kalau merah. Kalau coklat tuh kayak ada gininya loh. Kayak kalian akan ngerasain, nah ada ngerasain gininya. Nyebutnya itu apa ya, kayak ada grenjelnya gitu loh. Dan itu menurutku bagus buat kalau misalnya tanganku stay terus di keyboard. Dia tuh jadi kayak nggak gampang kepecet, karena dia kan kayak masih kayak ketahan sama penghalangnya itu. Dan yang aku maksud penghalangnya itu bukan dia berarti jadi keyboardnya keras ya, cuman jadi kayak ada geretnya gitu loh, apa nyebutnya, jadi kayak ada kerasa lah pokoknya. Ini aku akan ngeliat ini, kalau misalnya aku macet switch warna coklat ya. Nih, aku pecet dikit tuh dia nggak akan kepecet coy, karena dia tuh masih ada kayak penghalangnya gitu loh. Ini kalau misalnya kemecet full, nih ada seperti ini nih, tuh. Nah, jadi ada kayak dua pecetan gitu loh. Yang pertama ini penghalang, terus tek, kelihatan nggak tuh? Nah, ini ya. Makanya dia tuh ada kayak geretnya dikit. Beda sama merah. Kalau merah tuh halus banget tuh merah. Dia nggak bisa. Dia kamu pecet dikit, dia pasti akan kepecet. Beda sama yang coklat. Tuh. Dan suaranya itu nggak berisik ya. Tidak seberisik biru yang nanti akan kalian dengarkan. Merah ini terlalu halus kalau buat aku dan jadinya terlalu sensitif. Coklat ini menurutku pas ya, karena dia ada penghalangnya, jadi tangan waktu stay di keyboard tidak langsung tertekan ya. Bukan keyboardnya yang tertekan, maksudnya tidak langsung ke pecet, tidak langsung ke input. Jadi ini yang menurutku lebih bagus sih kalau yang coklat. Dan yang terakhir adalah switch warna biru. Ini ada di bagian numlocknya ya. Balik lagi kalian bisa dengerin nih kalau misalnya switch warna biru itu seperti apa. Menurutku switch warna biru itu adalah warna yang sangat annoying ya. Jadi sangat-sangat ganggu banget. Cuman tunggu dulu ya. Cuman buat kalian penggemar switch warna biru, itu tetap favorit kalian ya, karena sensasi switch warna biru ini suaranya memang beda banget. Aku akan dengerin nih. Ini adalah suara dari switch warna biru. Tuh. Sebenarnya untuk didengerin kalau sebentar-sebentar doang itu aku masih enjoy coy. Asik gitu loh bunyinya, dia tuh kan kayak cetik. Tuh enak tuh. Kayak mesin ketik gitu. Tuh, apalagi kalau misalnya kalian gamer-gamer gitu kan, suaranya akan lebih kretek. Buat kalian yang misalnya suka toxic, biru ini mungkin paling cocok ini. Jadi lebih mantep coy, kalian bicara toxic ya, kalian ngetik toxic, bunyinya juga mendukung, bunyi langsung mantep. Biru ini tapi memang paling berisik ya. Ini aku ulangi lagi ya, ini suara yang warna merah halus. Lalu yang coklat ini kan tadi mulai ada apa namanya, pembatasnya, penghalangnya. Dan ini yang warna biru. Tuh, beda banget coy. Yang biru ini sangat-sangat berisik. Dan biru ini pasti nggak cocok misalnya kalian gunain untuk di kantor. Kalian bisa-bisa dimarahin sama teman-teman kantor kalian karena terlalu berisik ngetik ya. Ingat tuh. Dan switch biru ini menurutku juga kurang cocok kalau misalnya digunakan untuk recording ya. Karena ini kan akan terlalu berisik sih sebenarnya. Jadi mungkin akan mengganggu kalau misalnya aku lagi ngomong, karena ini terlalu berisik. Tuh. Dan untuk perbedaan madgetnya ya, feel madgetnya yang warna biru tuh dia itu juga ada penghalangnya seperti warna coklat. Cuman bedanya penghalangnya itu lebih keras. Orang nyebutnya kalau nggak salah tuh tactile, clicky gitu ya. Clicky kalau nggak salah orang nyebutnya, yang coklat ini tactile, kalau yang ini lebih clicky. Ini lihat ya, kalau misalnya aku pecet yang warna biru. Ini aku kalau pecet dikit, ini dia belum ke klik coy.
Jadi harus sampai, nah dia harus sampai, tuh denger, dia harus sampai bunyi dulu. Tuh lihat ya. Kalau dia udah clicky, lah itu baru dia udah ke input, dia udah ke pecet. Dan yang aku maksud penghalangnya lebih keras. Kalau misalnya yang coklat itu dia tuh cuma ada kayak geretnya doang. Jadi dia kayak gini nih, kayak kalau yang coklat ya tadi itu kayak gini. Nah, gitu. Jadi kerasa gini. Tapi kalau yang biru dia tuh gini. Nah, itu bedanya. Yang merah dia langsung, ya kan? Yang coklat dia ada gininya. Tuh. Sedangkan yang biru dia kayak gini. Nah itulah perbedaan feel medjetnya ya. Jadi kesimpulanku coy, yang merah ini akan bagus banget misalnya kalian itu suka ngetik-ngetik, atau misal kalian suka game yang responsifnya itu medjetnya lebih cepet, merah ini juga akan bagus ya. Apalagi buat kalian yang suka suaranya nggak terlalu berisik, ini merah juga bagus. Ini merah masih masuk karena dia kan sekali lagi dia nggak ada penghalangnya, jadi suaranya dia nggak terlalu berisik dan medjetnya tuh halus. Dan yang coklat ini adalah yang paling aku suka karena waktu tangan kita stay di keyboard ya, dia tidak langsung ke pecet, jadi dia memang tidak terlalu sensitif, cuman jadi enak tuh loh. Jadi waktu tegang mainnya dia itu nggak langsung ke pecet ya, dan suaranya dia juga nggak berisik, dia suaranya masih mirip sama merah. Tapi kalian masih akan ngerasain sedikit feel clicky-nya itu, masih akan ngerasain. Ya, yang coklat nih kalian masih akan ngerasain. Jadi anggapannya yang coklat nih kayak kalian dapat warna merah dan kalian juga dapat yang warna biru. Jadi kayak setengah-setengah gitu loh. Dan yang terakhir warna biru, ya ini berisik suaranya. Nih. Yang aku tuh nggak suka banget, apalagi kalau misalnya lagi nge-record atau buat kalian ngerjain di tempat umum atau bareng teman-teman, mungkin aja nih, mungkin doang kalian bawa keyboard kalian sendiri, jadinya akan mengganggu ya, mungkin mengganggu suara orang lain, atau mungkin waktu kalian ngecat teman kalian di game atau apa, mungkin akan mengganggu. Tapi tetap banyak orang yang suka ya, karena katanya sih kayak feel ngegamenya, feel ngetiknya itu lebih dapet tuh. Karena emang feel nekennya itu kalian akan lebih kayak klik klik, ada kayak gini loh, kayak klik klik. Nah itu. Jadi kadang sih ada orang juga yang suka feel clicky seperti ini. Oke, jadi kurang lebih gitu aja penjelasanku soal perbedaan dari switch merah, coklat, dan biru, which is dimana ini adalah switch yang banyak beredar di pasar Indonesia, apalagi untuk keyboard gaming. Dan tentunya penjelasan yang tadi sudah aku terangkan ke kalian semua itu adalah penjelasan yang lebih awam ya, karena sebenarnya kalau mau lebih detail lagi itu nanti ada kayak apa ya namanya, kayak berat medjetnya itu masih ada, dan itu kalian bisa search sendiri. Ini sih aku cuman menjelaskan lebih feel-nya itu kayak gimana dan lebih fungsinya untuk apa. Jangan lupa kasih like di video ini, share ke teman-teman kalian semuanya, subscribe channelku, dan follow Instagramku. Thank you for watching, I hope you enjoy. Semoga kalian terbantu semua, semoga kalian mendapatkan informasi yang cukup. Buat kalian yang nggak mau ribet lah tentang tahu detail-detail dari per switch itu bedanya apa, mungkin video ini sudah dapat membantu kalian. Dan tentunya see you in the next video. And as always my friend, stay weird.